Hello all, welcome to this session. This is the first session, first recording for you all students. German language in German is called Deutsch. What is it called? Deutsch. And from that name, we have the country's name, Deutschland. Deutschland. German language is called Deutsch, and Germany is called Deutschland. Today, we are discussing the greetings, which we might have discussed in the class as well. This is just a recorded video for your reference. You know this already, you must have heard this before, seen this before. All those who haven't can see it now. Question 1, we begin with the greetings. Begin with the greetings. We say, how are you? In German, how are you? Greeting number 1 is, how are you? We say, wie geht es Ihnen formally. Formally, for the people who you want to indicate respect or want to treat formally, somebody you are meeting for the first time, we say, wie geht es Ihnen? Formally. Wie geht es Ihnen? Informally, we say, we get us dear. We get us. We get us dear. We get us dear. Informally, we get us dear. Formally, we get us innen. Ideal answer to that will be Danke, gut. Danke, gut. Danke, gut. We get us innen. We get us dear. Danke, gut. Move on to the next question. Number 2 is, what is your name? What is your name? Formally, informally, two ways we are going to learn. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Formally. Informally, we say, wie heißt du? Wie heißt du? Wie heißt du? The answer to that will be, ich heiße, here your name, your particular name. Ich heiße your name. For example, my name is Nikhil. I'll say, ich heiße Nikhil. Wie heißen Sie? Wie heißt du? Ich heiße Nikhil. Number 3. Where are you from? This question is usually asked when you want to know which country you are from. Tomorrow you will go to Germany for studies, for job. You will meet a non-Indian, you meet somebody from other country. He will try to know your country's name. So he will ask you this question. Formally, woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Woher kommst du? Informally, woher kommst du? Ich komme aus Indien. I am from India. Ich komme aus Indien. All of us are Indian. We'll say this only. Ich komme aus Indien. Ich komme aus Indien. Woher kommen Sie? Woher kommst du? Ich komme aus Indien. Ich komme aus Indien. Next we have question number 4. Question 4, greeting number 4. This is asked to understand which city you are from. To understand which city you are from. Formally, we say, wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? Informally, wo wohnst du? Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? Ich wohne in name of your city. In some cases, it's Pune. Ich wohne in Pune. In some cases, it is Mumbai. Ich wohne in Mumbai. Okay. Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? Ich wohne in the city name. Number 4. Where do you live? Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? Ich wohne in the city name. Number 5. Question number 5. This is to ask you understand your age to get the age of your particular friend or your colleague or anybody else. Wie formally? Wie alt sind Sie? Wie alt sind Sie? Wie alt sind Sie? Formally, informally. Wie alt bist du? Wie alt bist du? Wie alt bist du? We do not have know the numbers as it since it's beginning of the lecture.
The first session. Ich bin Jahre alt. Ich bin Jahre alt. Here your age will come. Once you are done with the numbers, you can tell your age. Wie alt sind Sie? Wie alt sind Sie? Formally. Wie alt bist du? Ich bin Jahre alt. Next question. Question number 6. Critic number 6. To understand your profession. Was sind Sie von Beruf? Was sind Sie von Beruf? It's only formal way I'm discussing. Will be students. Ich bin Student. Ich bin simple English student. Ich bin Student. Was sind Sie von Beruf? Most common answer. Ich bin Student. Same spelling as English. Ich bin Student. Question 7 is a bit difficult. Let's go slow with this. Question number 7, greeting number 7, is to understand which language do you speak. All these questions and answers will be important for us for the expression round 1 in the international Goethe exam. Which languages do you know? Which languages do you know? Formally, you say, welche Sprachen sprechen Sie? Welche Sprachen sprechen Sie? Welche Sprachen sprechen Sie? Welche Sprachen sprichst du? Informally, welche Sprachen sprichst du? Welche Sprachen sprichst du? Welche Sprachen sprichst du? Now, to the answer to that will be meine Muttersprache ist your mother tongue name here. For example, my mother tongue is Marathi. I will say meine Muttersprache ist Marathi. Meine Muttersprache ist Marathi. इसके बाद ich spreche auch. I'm not mentioned auch here. Just auch. Say auch. Auch. Ich meine Muttersprache ist in my case Marathi. In your case, whatever it may be, write your mother tongue here. Meine Muttersprache is Gujarati. Meine Muttersprache is Telugu. Meine Muttersprache ist Malayalam. Ich spreche auch Englisch, Hindi und ein bisschen Deutsch. Und ein bisschen Deutsch. Und ein bisschen Deutsch. Und ein bisschen Deutsch. Understood? Welche Sprachen sprechen Sie? Welche Sprachen sprichst du? Meine Muttersprache ist Marathi, whatever your language. Ich spreche auch English, Hindi und ein bisschen Deutsch. Yes, we are the last question. We're done with the greetings. For attention, let us do the last question. Greeting number 8, question number 8. What are your hobbies? Formally, informally. Was sind Ihre Hobbys? We say formally, was sind Ihre Hobbys? Was sind Ihre Hobbys? Was sind deine Hobbys? Formal, informal. Was sind Ihre Hobbys? Was sind deine Hobbys? Here we have the answer. Now each of us will have unique hobbies. So here we just leave it a blank. We'll discuss it in the class. Meine Hobbys sind. Here your hobbies will come. Meine Hobbys sind Sprachen lernen, Cricket spielen und Autofahren. These were some of my hobbies. Was sind Ihre Hobbys? Was sind deine Hobbys? Meine Hobbys sind your hobbies here. Any doubt, just put it in the group, put it in the comments, or just ask me in the class. Thank you.